Ziska le 30 novam 2017, lapolis finn etablir 217 922 kontravansion. Ki ve dir ki lefektif de lapolis lor terin, nou pe aplik lalwa. Parmi, pou exse de vites, nou ena 84 286 kontravansion. Li bon pou note la ki bann kontravansion ki finn etablir atraver speed camera, se 56 585 kontravansion. E bann kontravansion ki finn etablir par bann speed detectors, ki nou apel, kouraman nou apel bann radar, bann handheld speed detectors, se 27 701 kontravansion. La, li bon zot kone ki nou sible esansielman bann motosiklis e bann pwa lour. Plito lapolis finn pran 2088 kontravansion pou alkotest, pozitif alkotest. 2088, li inklir bann operasion ki nou fer, bann vehicle check, setadir routinn, kot nou etablir bann kontravansion, e li inklir bann sofer ki finn inplike dan bann ka daksidan de la rout. Lobligasion du port de la ceinture sur les sièges arrière de voiture. Me li bon pou zot kone ki nou, lapolis finn etablir 10 025 kontravansion. Se pou front seat avek pou rear seat. Portab o volan, se enn labitid ki boukou bann Morisien pa le kite. Zot touzour, la nou finn etablir 11 238 kontravansion. Double lor lalign blan, 1258. Bann motosiklis ki pa met zot helmet oubien zot pa atas li korekteman, li 2658. Nou deza ena 159 personn ki finn diskalifie. Donk, se bann dimoun ki finn drive under the influence of liquor. E nou ena 621 kes ki nou fini loze an kour, pe atann trial. Donk, li pe fer 880 kes kot swa la personn, kouma dir, 159 la, ena swa to dalkolemi li twice or more the prescribed limit, oubien kot la personn finn refiz soumet li a enn alkotest. Sou le Cumulative Road Traffic Offences, se nouvo mekanism, ena 19 personn ki finn diskalifie, e sou le Penalty Point System ki nepli existe aster la, pou lamem period, nou ti ena wit personn ki ti diskalifie. Le comparative fatal road accident pou lane, konpare, setadir pou 2017, konpare a 2016, nou trouve ki malerezman, kouma nou dir, le acid test, se touzour le nombre de morts sur nos routes. Alor, nou ariv 154 mor. Ok. Alor, ladan nou pou trouve ki le de rou, savedir bann motosiklis, bann pasaze motosiklet, avek bann siklis, o total, li fer 72 mor sur 154. Li avoizinn de 45%, 40, 47%. E le group daz ki pli bann viktim, se ant 16 ek 50 an, kot nou ena 88 lor 154. Ok, bon, malgre tou sa ki nou pe fer, e nou pa kapav atann enn rezilta pozitif aster la mem, me nou konvinki ki avek bann mezir ki nou pe pran, dan lavenir, nou pou amelior lasitiasion.